dege, hintu pan trishna hom. Aru pan trishna nei, hintu no boyo dege tarare. Eneke tin bhage bibhokto gurinei Bhogoban Buddho ei bhumi onitto hoye. Manusso bhumi ibe do onitto, debo bhumi sene onitto, rupo bhumi sene onitto. Ei onitto songsarot Bhogoban Buddho hoyede, dubeleyo permanent noi, sukheyo se jinissan permanent noi. Se ekmatro sukhe jinissan olode, guri guri Bhogoban Buddho sukhe olode sari arjo sotto, arjo ostangik margo. Ei pottan Bhogoban Buddho abiskar guri jeye, senotte poran bola guri, se pottanodi je jittur pare, jar jittur punyo shokti age, se shokti onusare guri, chesta gurinei guri, Bhogoban poran bola mane se sari arjo sotto hobe ani guri ki jeye, ebong se bujeye, arjo ostangik margo se atta hodani hobe adi jibatte Bhogoban Buddho sikke dije. Te haje ei dhormo ami poran bola guri joto porjonto poripunno guri, poripokko guri, complete guri no paribo, sotokkon porjonto ama idu siro mukti pottan ama tette. Ei jinissan Bhogoban Buddho hoyede, hub gobhir totto. Ei dhormo olode gobhir dhormo, gobhir sotto. Senotte sei dhormo mane ami mukti pebatte jeinei jei ecche onek kichu jibonor moddhe ami punyo kormo guri ecche dan, sil, bhabona, ba sil, somadhi, progga, ei jinissan ami onusilon guri, palon guribatte ser, bujibatte ser. Te ei jinissan hoide lagibo de olode gyanan, sot gyanan lagibo. Gyanan judi no thele, ama monan bikipto oi thai. Jemon bile hintu kise Bhogoban Buddho ekko gatha hoide, "Bikipto citto ekaggho samadhammam na passati. Apassamano ca dhammo dukkhāya parimuccati." Jibono sittobo bikipto, jibono je poran bola obo sittobo bikipto sitto ekaggho. Orthat tara asole sotik jinis orthat sil palon guribatte, dan guribatte, bhabona guribatte, gobhir jinis jotto buji no pariba, se jinisor proti nahi mona sittobo thik hodedi no jai, no jebo. Orthat sil palon guribatte mone no hobo, dan guribatte mone no hobo, bhabona guribatte mone no hobo, ponchoindriyo tolo, ponchoindriyo lode juddho no judibo, ei sigune hi gurile, dan gurileyo poripunno no oi, sil palon gurileyo poripunno no oi, bhabona gurileyo poripunno poripokko no oi. Se dhoronor hena boga, hoba bana, mon chitto loi judi ekkan jinghani hadene ba dhormo gurile, se manujo hotte honodin sotto dhormore te buji no pare. Apassamano ca dhammo dukkhāya parimuccati. Jokke dhormo amare buji no paribo, sokke te dugottun mukti oi paribo. Ei je Bhogoban Buddho hoye. Senotte amattun bhante o, dayok, dayika o, mile o, morot o, puro o, puro. Prottek manujor nijor hulo jebatte mukti pottan Imikke olode gobhir totto je, se bhittitto jinis se, hobo pala jinis se,